chuka mi kom kara kan kal hetla hi train kong anya electric train te khamo khopui chung service building kisi ko chung kong hi chu te ve lu to khoti kha Bazar chung la em le kan khen che la hi kong cross na hi zau che me ma so na tak ki chan Hamano Machi di kan khen ye phei se de la min tam te kaldi ko ma chan ta han ABC Mart to ma so McDonald ye sira han thiang nim de thiang thian siam de china so lai song KFC ma tei mel to lai pui ke pete siri dor nya chang lambang te po hi atau lom do to ka hemi chung hi dor te ke mi phai hi lar lu to ka curry house te omanya tui thei to ali mami ang cha cha hi ni mai chon hi dang han hei pen hi mo tau mang kheng tok mai zor na hmun oma ma lai mi te chang chang ABC Mart chuan mitin man ulsam turin ta po hian hei ATM mun thum ma man ya kamil ki khalak sak kanui thì sao kan nu lai hian tu ye lei don drinks cafe door hi chuta ya door tam te me na magazine bel sang sang son en na sal chuan hi games puisa thuna roll chwa turania alim bang so tam sang cross le to me anal le to
uncle call na sa lutukan hato. And then isa to kan mai got lem nak. Ating ka. Uy. Alum lutukan. Kebe kalom. Ay, che. Chua no na ne. Hamano chung lo don song kia chi ki. Long ang. A chi ki. Wa ni mi abuti ka helai ai se. Ka kong ka tanin mun li nen chen na x topping. Ka tiang da man ma. Lai kong so cross na so lun lu to ka. Ki chakla ni. Alai han jay na kal box ya. Yang pala masan siya. Driver here trắng có bao nhiêu số tiếng rất tầm lại thì tiếng đây thì rất tụi anh muốn xoay này thì tầm rất tụi ta can next to pain giang sẽ là mua là chụp toan đó anh sẽ là lâu thêm gần chụp toan nè. Ôi ini sẽ challenge to. Cần vẽ ngân thanh ta, cái vẫn lóm tạc em, cần vẽ cái thiền cho đi. Cái thổ hoài mày. Mi lên thầy bà nhị cần nha thầy. Mi lên thầy bà nhị. Cần hồ mẹ cần nha. Lâu những lầu đâu. Yes, lâu ta nói lên, khó thầy. Kan lu nga mihi. Pangpar bang hi. Hey ka ota. Zare de tilai dan sia. At lom hun kan chang ang. Kan lei long. Chuan hi sulai dar thalanga song kan lang ka ron lang do ne so. Kan ron lang silawem. Ui ron tlan pula.